Drodzy, tyle zostało z kamienicy Essen przy Stanisława Stasica w Koninie. Kamienica z 1875 roku, jakoś te lata. Kupa gruzy pozostała. Ale działeczka ładna. Chociaż się wydaje ta mała działka pod wielkość tej kamienicy, co tu była. Tam jakaś przybudówka jeszcze została. No niestety. Dwie wojny wytrzymała, komunizm wytrzymała, a w demokracji twarde prawa rynku nie dała rady. Szkoda, bo piękna była. Naprawdę była fajną perełką. No cóż, takie życie. Coś się kończy, coś tu będzie. Mam nadzieję, że nie market.